Lamsugo haino hai Tripuri Khorango khapangni Tripuri takhokte bukhurok phaidi pilaskang Tripuri Khorangni tirini report jeng nai legrana tauni bage hinkei sini Tiprasa rak kabangkuk no Tiprasani kok rongno rogei coba khlai tongmani aboni bagino u report balaino nangkukmani nei Tripuri Khorang khaklayo Bharat haktor Tripura haste hapmani yagolo Tripura haste hafangni samu Banglatei Kokborok bai khaijaknai hinei goshina harjakha aboni bagai kaisa Act the Tripura Official Language Act 1964 hanibo tuwi phaijakha o Act ni Section 1 ni Subsection 1 o sijak tongo Act ni mung the Tripura Official Language Act 1964 te Subsection 2 o sijak tongo o Act Tripura haste ni bebak thayo phunangjago honei Section 2 ni Subsection 1 o sijak tongo 1964 ni simi haste hafang haste ni Official Gazette the Government of Union Territories Act 1963 ni Section 34 by Gadalri Bangla te Kokborok no haste hafang ni kok hnei nahar ka hnei o kok thairok haste ni bebak eba jesphano hafang ni samungo funang jaknai Fear or exception eba proviso rijak tongo o proviso o sijak tongo o kokthai rokno karibo je kokthai hakthoni raidani bisingtei sijak tongo a kokthai rokno jesphano court hasteni civil eba criminal courts rogo phunang jaknai hinei tabuk sana thangke English no chung court ni kabangma judgments summons notice rogo nugma hai Section 2 ni Subsection 2 ni Clause ewo teisha sijak tongo Banglate Kokborok kokthai ni loge haste hafangni samung rogo English kokthai bo phunangjaknai tamni hinba o Official Language Act finance sakangno English kokthai phunangjagai tongo Clause B o sawo English kokthai haste bai haktor eba haste bai haste ni bisingo koklam salai phurubo phunangjaknai hinei O Act no rigi 1999 bishiwo hasteni governor kaisa raida sanamphika abongkha the Tripura Official Language Rules 1999 O raida ni Section 1 o rules ni short title obo sanamjakmani bishi rijak te Section 2 o definition rijak definition sanathangke rules o sijak kokthai rokni definition jefuru oro act hnei sijak nuknai afro abono the Tripura Official Language Act 1964 no hnei sajago Section 3 ni Subsection 1 o sijak district level o bufuro hafangno bok kokthai bai kokfirokmung Hornani. Clause ewo sijak tumung hafangni faisingtei mungsasek representation petition eba koklamrok Bangla bai horjakhe abono Bangla bai no firokmung runani. Clause B o sijak tongo tumung hafangni representation petition eba koklamrok Kokborok bai horjakhe abono Kokborok bai no kokfirokmung hornani. Te proviso o sijak tongo tumung a representation petition te koklamrok English bai hingkhe English bai no kokfirokmung hornani Subsection 2 o sijak tongo State Secretariat te Head Department Office rokni kokfirokmung Bangla eba Kokborok bai no sokphainai hinei orobo proviso tongo abongkha Bangla eba Kokborokni logi hafangni a kokfirokmung rok English bai bo ongnai hinei khapangni Tripuri takhokte bukhurok Tiprasa rokno kebo upojati janajati pahari tribal aino hinyana bini bangrao siminse utuklai mani rok chung nugui tongo tamo art tam political dal bidal thai rogo busuk bisi saka Tiprasani engei thangjakno aboni bagai upojati janajati pahari tribal hanjakmani le kubui soino ongkhana bai thangchung kokborok hnoi chirik lai tongoi tongo phiaba nugui tongo dal bidal thai rogo chung bai thangche kokborok kok saya opiso kokborok bai siblai siyei rana thangkhangkebo dati manglak riyagi tongjabana nei chung sak bai thangno kharei rokbo tongoi tongo chaya sabuniba phiaba khaponi Tripuri takhokte bukhurok tinini mangpli norogei norok tam nangjakha chini comment box o comment khlaidi norok nai tongo Tripuri Khorang